Perega. Chifatu nakweza from 960,000 to over 3 million beneficiaries. Ndeti nanena so kuti program way ikhale kupangidwa reform. Ndiyo ikhale kumaonekeredwa chakandi chaka chifeto kumapeto kwake sitikufuna mangopanga finance consumption. Koma tizipanga invest. Kuti tipange invest mbali ya ulimi. Ndoti ulimi ukhale business. Ndi business sitingapange ndi anthu amene ali mkamunda kakang'ono nkumawapatsa zipangizo mochulukira choncho. Chaka chachiwiri idacheperapo namba lecha kuchepetsa kumene kuti amene munamuyikapo chaka chinacho kuti kwane 3.6 million wadandaula bwanji mwachepetsa kwamono sitidachepetsa ukafika ku 960,000 imene ali mbuyo nkhale kufika lero sikuti ali less than a million 1,048,000 households koma kuti ena onse aja atayidwa mupeza kuti yankho ndi ayi koma system ija yasankha kuti awawa ndi amene Africa adzipatsidwa adi zam'manjazi adzipatsidwa adi fetereza ndi mbewuzi mukagula mwa mtengo otsikawo wa ulere okangati wa ulere koma ena onsewa apatsidwe ndondomeko fota ali ndi malo kumudzi ochuluka amene nkhale thumba limodzi silimakwana apatsidwe ndondomeko zokuti iwo aja athandizire kudyetsa dziko lonse osapititsa panyumba pawo pokha 3.6 million beneficiaries aja ndi ma subsistence farmers amene akalandira chakudya chawo sichimapita ku adimaki sichimapita ku pool ya zakudya ya dziko lino amango udya iwo nkumakhala kuti ali chakudya panyumba pawo koma kutenga anthu 2 million nkuwapatsa ndondomeko zina akhala chakudya panyumba pawo komanso adyetsa dziko chifukwa ukalima malo akulu amene amango wasunga chifukwa samakhala nzipangizo zokwanira. Ndiye kuti mwayankha kuti chani? Ndayankha kuti ndondomeko ya AIP ndondomeko ya zaulimi ikugwira bwino kwambiri padakali pano chakuti anthu amene adali pamenepo ena ngati ma beneficiaries aminda ikuluikulu akupatsidwa ngongole zimene akalima munda waukulu. Ma mega farms aja tsopano they are taking off. Munaona chaka chatha amene limira asilikali mega farm yawo ichi lero chaka chinochi ma mega farm alimidwa ndi ambiri anthu amene ali mmene muja anali munda amene amatenga thumba limodzi la AIP koma lero akajoyina nankupanga munda waukulu alima zochuluka. Nanga mafuta nkhani ya mafuta nkhani ya mafuta dziko muno mukudziwa kuti ifeyo timagula mafuta ochokera kunja zayidziwikire ndipo timagula kumene ndalama zakunja ma dollars zimene takhala tikuzikamba kwa ma dollars aja kunoko tikupanga ochepa chifukwa zimene zimatipatsa ma dollars iwo ifeyo ndi zinthu zimene zinakhala zomwezo mwinaso zidachepa panopo njira zopezera ma dollars izo koma anthu chiwerengero chofuna zinthu zakunja chachuluka magalimoto achuluka zovala zimene tugula kunja zichuluka mankhwala kaya mafetereza zachuluka ndi ndalama zakunja zija zikupezeka zochepa zomwe zija njira zina zimene tinkapezeraso ndalama zakunjazo zidasokonekera padakali pano ndiye kuti kugula kwa mafuta ndi zinthu zina zochokera kunja kwakhala komavuta ife tikamagulitsa kuno tikugulitsa mafuta aja m'makwasha kuti tipeze madola tikagule mafuta ena palibe pakangopumpha chinthu chimodzi mu supply chain muti timapezeka mafuta ativuta vuto ili sitinayambireni vuto itakhala nayo kwa zaka zopitira nkhale 10 koma timakhala ndi ma solutions amene ndi osakhazikika tsono mukhala muli ma solution osakhazikika musamaope kuti anthu akutukwanani koma utapa tsiku mubweretse solution yokhazikika. Mafuta mukakagula kwa anthu amene amati ali nzitsime amene ali kufupi kuzitsimeko anthu amene aja mumvana nawo ngati boma ndi boma noseni muli cholinga chotumikira anthu kuyambirira ndoti simungakonyane ngati ngongole imene angachitire trader kotero ndondomeko imene tikuyilowa pano yoti boma tidzipatsirana zimenezi zithandizira nkhale ndalamayo palibe pakhoza kukhala kampata kuti dikirani koma kawatumikireni anthu kuwapatsa mafuta. Ena akunena kuti boma silimakhala mu business yogula mafuta and this sizipita patali mwayankha bwa ndondomeko yogula mafuta kugwiritsa ntchito mgwirizano wa boma ndi boma G2G sikutanthauza kuti boma ndi limene likugula mafuta awo pese chifukwa choti mdziko muno ngakhale mafuta amene timabweretsa panopo 60% imabwera kudzera ku boma kumene ku nthambi ya boma imene aja anokma amabweretsa mafuta mdziko muno malo maboma ndiye kuti ndi bungwe lomwelo limene likagwira ntchito pakhazikika bungwe la boma limene likagwira ntchito yolandira mafuta acho ochokeraso ku bungwe la boma. You are doing away with the NOCMA. Bungwe lolo likhoza kukhala NOCMA imene koma ngasi bill imene mwatangaso parliament zikukhanga ti NOCMA muwiki mukamva mmene anachitira panabwera nkhaleka amendment pene pali ena atanena zoti timaona ngati pakhala amendment yokuti apa titchule kuti bungwe lokhazikitsa la boma tsono bungwe la bomalo likhoza kukhala NOCMA imene likhoza kukhala bungwe lonse la boma koma panoe kuti pakhale kutsimikizira kuti bungwe likhala la boma ndi kugula akudziitikabe ndi boma osakhala dobadoba ukhala bungwe la boma basi ndendo ndimeko imeneja ndi imene maiko ena ayigwiritsa ntchito kwina kutheka kuti lalipereka koma zimene zalipereka kwina sizingalipereke kwa nthawi zonse
komanso ndondomeko imene ili yabwino poyerekeza ndondomeko imene takhala tikugwiritsa ntchito ife ngati dziko. So president amapanga ma negotiations amafuta? President amayambitsa china chilichonse chimene chikomera anthu ake, koma osati kupita kapanga negotiate mtengo wake ukhala uwu ndiye mutitulira motere ayi. Chifukwa kuti zachitika ku Abu Dhabi zachilendo kuti mtsogoleri akhozonyamuka mdziko muno kukachita negotiate mafuta. Mukandilola kuti ndikupatseni zitsanzo, ndikupatsani zitsanzo ziwiri zokha. President wa dziko lino anayambitsa ndondomeko kuti achinyamata azichoka mdziko muno kupita ku Israel kugwira ntchito. Anayambitsa ndi president. Zokuti mubweretsa anyamata angati, adzilipidwa ndalama zingati, anapanga si president iyo. Koma yeye ndi mtsogoleri nzake wapangana dziko lanu likhozomana ndi anyamata anga ndikauza nduna yanga, ndikauza mabungwe amati pasipa nduna yanga, akambiranenso ndi akwanu kuno ayambopanga zimenezo. Njira ujele example ina, dziko lino timatenga internet yochokera pansi pa nyanja makebo amali kumeneko. Imabwera kuno modulira. Koma tinapita ku Victoria Falls. Ndiye president Chakwera adaitana ma president a dziko la Zimbabwe, la Zambia komanso ena. Nkuti bwanji tikambirane mudzitipatsako data mochipa kuchokera kwanuku. Makebo anu aja adzilumikizana makebo athu. Atamvana zimene zija adati tsopano nduna zathu kakambiraneni mugwirizana bwanji mpaka na commercial agreement between Eskom kuno ndi anzathu aku Tanzania amapakasoza magetsi kumene kuno. Koma president sadakhalepo. Koma ife tidasaina mgwirizano ngati nduna. How special was this deal kuti president akakhalepo? No, nangasi ikubweretsabe capacity ndziko muno imene imakhala chinthu chodula kwambiri data mukudziwa data. No, nonena ya mafuta. Ndimapereka zitsanzo izozo kuti muone kuti chinthu chilichonse chimene chili chokomera dziko president akhoza kuchiyambitsa. Koma akachiyambitsa tsopano akankhira anyamata ake kuti pitani mukapitiriza. Kuti kuzimene suti mudzapeza kuti ayi posainirana padzibwera malita zomwakuti mtengo mwakuti president asaini. Sikoyamba a president Chakwera kupita ku Abu Dhabi. Adapitanso zithunzi zilipo. Herokopita pepere. Tukakambirana za mafuta. How important was this trip? Mbuyo zambuyo zidapindulira chani? Kukambirana za mafuta kuti avota tikufuna thandizo la mafuta kuti abwere pa nthawi imeneyo. Ndi kukambirana zokuti tikufuna kumapata khala ndondomeko yokhazikika yokuti pakugula kwathu kwa mafuta zigula kuchokera kwa inuyo ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kunena zoti mutithandize. So ulendo woyamba uja sidapindule kalikonse. Ayi mapindu a nthawi imeneyo kuti tawafunsa anzathu amene za mafuta akhozotiuza kuti zimene adatena nthawi imeneyi. Inuyo mukudziwa? Ndikufuna kuti ndikunena kuti khozopeza ma details. Akuti kodi zokambirana zimene zija zinkafuna kubweretsa mafuta ochuluka bwanji arrangement yanji. Chifukwa president Chakwera adapita mbuyo. Takambirana za mafuta. Awubwera. Takambirana za mafuta. Awubwera. Kuti atithandizire vuto noti na mafuta awubwera. Pa nthawi ino. Andisadabwere. Zimene zoti sanabwere tikhoza kufunsa niwo aja akuno kuma. No, I know kuti sadabwere. No, ndio lineyonso may have to find out. Sadabwere. So ulendo umene uja sidapindule kena kalikonse. Zimene zonse ndingavumelezane nanu chifukwa kuti imene ndemwe kuti mukudziwa koma ineyo sindinakupatseni information imene. Koma ineyo ndikhoza kufunsa. So panafunika kupita mpaka kachiwiri? Akatusi kupita kachiwiri. Nkhani imene kupita kumene kuja ndikopitira chinthu china. Mukaona president ku Abu Dhabi apita ku maulendo ochuluka. Ukapanga ma functions ena ukapanga attend ma meeting osiyana. Zoti kupita usiku wachiwiri tikawerengera kuchoka kuno kupita ku Abu Dhabi. Koma kupita kukambirana za G2G agreement yakayendetsedwa kwa mafuta. Akandulendo woyamba. So ulendo omalizirawo ndiwo nzosiyana. Ndipo ujaso ankanena kuti ndikukambaza mafuta. Kukambaza mafuta ako kwena kuti tithandizeni mu situation imene ilimo. Ndikunena zoti koma tsopano mafuta awo azichokera kuno mogula. Boma ndi boma kugulitsana. Mpene pali kusiyana kwake. Kutithandiza to come out of a situation pa nthawi imeneyo. Ndiye ndikatukuliza SOS tavutika tithandizani pa nthawi inoyo. Koma kunena zoti ufuna tsoti dzigula kuchokera kwa inuyo ziwiri zosiyana. Ndiye ine ndikufunsa kuti ulendo woyamba uja. Udatibweretsera phindu lanji? Ndipene ndinafotokozera kuti kupeza kuti akambidwa kumene kuja. Kunena zoti ayi tsopano kupita mafuta amene akuthandizireni mnyengo imeneyi. Mafuta amene angatilongosolere kuti zimene adabwera sadabwere. Ndipene ndimati zimene ndikhoza kufufuzirana choyera kunduna. Simukudziwa ngati adabwera ndiye kuti sadabwere. Kusadziwa sikuti sadabwere. Koma nditafufuza ndikhoza kufotokozerana kuti abwera mafuta ochuluka mwakuti. Mafuta amene aja amakhala ku magombe a nyanja omwe amali kuno kwa. Koma kupatsana access kuti mukhoza kutapa mafuta aifeo. Olakhala kuti mukatapa kamabwera anu bwezeretsewo. Ndoti thandizo la nthawi imene lapezeka. That's why I'm saying
nkofuna ufunsa kuti kodi tidathandizika mu nthawi imeneyi chifukwa kuzokumana anthu lero ku Abu Dhabi nkona zoti kuyambira lero kapachireni mafuta kupei mafuta amene ndi amautili mwathu amatankala mwathu apite kumalize kwa Malawi amalawi akamabwera mochedwa akabwerere mmene ndithandizwa pa nthawi imene chaliti lapezeka. So nkhani ya mafuta itheka kapena tizolowere kuti tidzima panzere basi. Mukakumbukira kuyambira zaka zimene ngakumbuke ine mwina over 10 years ago nthawi imene ndi malemu Professor Bingu Mutharika mzimu wawo tiusamutendere dzikoli anthu anafika povuta kupita kunsewu kunena zokuti mafuta avuta mpaka ndikukumbukira kuti adadzayankhulapo kuti mafuta alipo ngati mukufuna takagwanani pansewu linokutika musiukunda zimene zija zikutikumbutsa kuti nkhani ya mafuta ayi inayamba pakathawa ndesi tingayizolowere koma chimene tingafune nchokuti tikhalire solution yokhazikika chifukwa dzaka zonsezi akhala kumavuta akabwereranso nkudzavutanso mudziweza kuti tili ndi vuto limene lilipobe likungoyenda pansipa ngati sitipeza solution yokhazikika vuto limeneli atabwera president wenu lidzapezekabe koma nkhani ndi yakuti tikhazikitse ndondomeko zokhazikika zimene mafuta adzapezeke mosavuta pakakalekale. Zikuoneka kuti kapena ndinene kuti do you have a plan chifukwa tilibe mafuta chifukwa kuti forex tilibe zona ndeti kumakapempha ku mabanki ngati boma do you have a plan yopezera forex kapena we on our own? Boma lililonse chimene chichi I would want Malawians to understand ngati inuyo ngati muli dziko limene mulibe zimene mudzikagulitsa kumsika kumene kumapezeka ndalama zakunja ngati simugulitsa china chilichonse pa international market forex simuyipeza ngati muli anthu omakafuna kukatenga chinthu pa international market chokasinthanitsiracho mulibe forex simuyipeza. Tilenge malonda abata kunena zokuti mutenge chimanga mupititse pansika ngati mufuna kugula salo inu kunyamuka chimanga chicha mulibe simukabwera ndi salo mutenge zokagulitsa mukabweretse chanu kumene ngati simunapite nchokagulitsa you will not bring anything. Pamsika wa international trade pititsani zimene mutakagulitse kodi mukapita anzana magulitsa chani ena ali ndi mafuta amapititsa kumeneko ena ali ndi salo amapititsa kumeneko ifeyo chimene matulutsa ndi fodya kodi kadutsa zinthu zimenezi zimakatipatsa ndalama zingati pa international market nanga ifeyo timafuna kukabwera ndi zinthu zochuluka bwanji ku international market anthu 22 million amene tili ku Malawi today anthu agula magalimoto ena awiri atatu kusonyeza kuti popita pa international market paja ngati timafunapo ifeyo 10 million liters ya mafuta tayamba kufuna 60 million liters ya mafuta koma zopititsa ukatengera 60 million liters yo tilibe zokagulira tilibe ndipo upitapo ulendo tayamba sokana tufuna soti tinge zovala malebo zoti tikavale ku Malawi tufuna soti gule magalimoto pita nawo ku Malawi koma so dzipata tufuna mankhwala ambiri pena kuba tikufuna zambiri zokagula koma si ku balance ujeni yathu zimene tikupititsa zimene tikufuna. Chimene timachita dziko potero ndikupeza njira zopezera katundu amene mukagulitse pamsika paja kodi ifeyo timapanga chani timalima koma tikulima zoperewera banji tilime zambiri kuti tidye tikadya zina zilipita nazo kumsika timatenga miyala imene anzathu amakagulitsa kumsika kuja kodi miyala yathu yakhale kubweretsa chani tina ndikayerekera ifeyo kodi kayerekera idatisira chani tidapititsa kumsika kayerekera uranium kodi tinakabwerako ndi chani yofana palibe pita nukayerekera today look at the villages around kayerekera kunali mining huko hayi palibe nde ife pano chimachitika chokuti anthu amapititsa miyala ija ina namati tukayeza container 40 foot tukayeza chifukwa chani tinalibe malamulo okhazikika okuti miyala yathu isamatuluke zinthu zopangira ndalama zakunja ndi zimenezo tiyeni tsopano miyala yathu ikuyeza tidziyeza kuno achakwera akhazikitsa laboratory yoyeza miyala ija palibe atatulutse mwala kuti ukayeza tiyeza konkuno tikayeza kodi udzatigula agulitsane ndi ndani achakwera akhazikitsa kampani ya dziko la Malawi kuti pogulitsana miyala mugulitsane ndi kampani ya dziko la Malawi komanso ndondomeko inali yopanda ma regulations inali yopanda malamulo ya chipwirikiti aliyense akanyamula mwala wake adutsa nawo pa boda atakagulitsa inali ya chipwirikiti achakwera akhazikitsa the mining regulatory authority idzika malamulo akayendetsedwa kwa mamayini athu panopo tasaina magwirizano ndi makampani awiri opanga za migodi imodziyo yayamba kale ndi kuti ndalama za ku migodi zipititsa ifeyo chomwe chathu patsogolo chifukwa chakuti tikamapita kumsika tipita mmiyala tsopano so we are on our own pakadali pano tilibe choti tikhoza kugulitsa tidikireza mining izo
zogulitsa zoti dziko lilonse lopanga. Okay, because you cannot even get $1,500 ku bank. Netflix kuti anthu alipire Netflix kandrama kang'ono sizikutheka. Nchifukwa ndifunsa kuti kodi awi on our own kapena chilipo kuboma kuchimene mukukonza, because zikuoneka kuti zinthu zativuta. We can't buy fuel, we can't even get forex ku bank kwa amene afuna kuti you cannot even order anything online. Ndikutsimikizireni ichichi kuti zinthu izi zikonzeka. Liti zinthu izi zikonzeka motere, njira imene mungakonzere zinthu ndikuti ndiye mukupanga produce zinthu kuti kuchaka china chilichonse chikhozobweretsa yankho ku forex reserves yathu. Sadabwera president chakwera kutiuza kuti kudzibwera ndege kuchokera ku Abu Dhabi komwe. Yes. Ndege zimenezi simudazone ndege zimene zikubwera kuno koma zikubwera ndege zimene ziyati ndikuze mwinaso Malawi adziwe. Ku Malawi kuno kumabwera ndege kumadzatenga zipatso kupanga load ndege ija ndi mango aku Malawi kuno kupita ku Abu Dhabi, kupita ku Asda, ku Tesco ku UK kupaka peza mango la ku Malawi. Koma kenako mango aja mwakolola kamodzi kulibeko, aliyense othamangirwa kalima soya, aliyense othamangirwa kalima chimanga. Ndege je zibwera kuno pa wiki mango osadzaza, mapapaya osadzaza ibweranso ma. Koma ndege mukafunsa kuuza ku aviation ndege zikhala zobwera kuno kunyamula mafruits kupititsa kuno. Koma kenako ndege sikudzaza. Ife kuno kupanga produce zinthuzo sitikupanga zokwanira. Lero anthu atangoti tikuyamba kulima mango, mukaone ukasungu anthu akulima mango, muone msalima anthu akulima mango amene simudzapeza mmodzi akuliya kuno. Go to India akudya macadamia uchokera ku Malawi kuno. Mtedza amene akudya ku China, tapita ku China, president wa China akuti ndakupatsa ndi mpata bweretsani mtedza amene mungabweretsere. Koma talima ungati mtedza kuno. Ngati sitikupanga produce zokwanira sitipititsa kunsika zokwanira ndalama sizipezeka. Yeah, so do you have a game plan ya forex? Game plan ya forex? Yes. Ndikupanga galvanize njira zimene zingakupezere forex. Okay. Njira zimene zozo ngati mukudali kuti miyala ikhonza kupatsani forex itetezeni miyala. Ngati mukudali mukalima mukapeza forex every year kulima chaka chimodzi mukhoza kuonera kusintha in the forex reserve. Ife kuyambira chaka chino ngati chaka chatha zinasinthako pang'ono, chaka chino ima mega farms zakangolimidwa bwino Amalawi akhala opanda njala komanso okhala chakudya chikhoza kuti kupita kunja. Kusintha kwa zimene zindi kwa chaka china chilichonse okhoza kusintha. China chimene anthu akumakhala ndi nkhawa ndi boma lanuli ndi kuchedwa ka decision making, kupanga ziganizo. What comes to my mind ndi nkhani ya report la ndege for example. Iyayi tapanga ni inquiry kumatu kunenerera it had to take maejirima kudandaula pa Facebook anthu kunena kuti aya kula tapanga ni commission of inquiry zima kuvuta ni and there are so many examples. Chimavuta nchani kupanga decision mansanga ndi boma anuli? Mukhoza kuona kuti boma limavuta kupanga ma decision mansanga. Koma mukadzaona kuti decision ije ikachitika imakhala decision yabwino kapena yolakwika. Ndiye kuti kupanga decision mutatenga nthawi yanu ndi kupanga decision yolondola kumene kunde kutumikira anthu. Pankhani ya commission inquiry. Ngani ya commission of inquiry sina tengere kuchitolira mdziko muno kupanga abale commission of inquiry. Kupanga commission of inquiry sisi nachitike ifoja kulira kwa anthu. Mukakumbukira bwino munthu woyambirira kunena zokuti ndipo ndikufunitsitsa ndidziwe chimene chidachitika anayi president Lazarus Chakwera. Kushenza kuti wina aliyense asanakhale ndi expression ya wish ya mtundu umeneyo, it was the president himself. Nkunyamuka nkuita na akulu amaiko ena amene amakhala kuno. No, nkhani ya report ndi commission of inquiry nzinthu ziwiri. Cholinga ndi chimodzi. Okay. Cholinga ndi chimodzi. Kudziwa chimene chidachitika. Koma anthu anachito mpaka poulirira kuti ayakula kuti atipatsani commission tofuna dziwe chimene chinachitika. Why did it have to take so long? Muli ndi president mmodzi amene malamulo aja amanena zokuti adzampatsa mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry pamata imene akuyena kuti kufunika ipereke mayankho ku dziko. Simanena zokuti adzapange zimenezo mu nthawi yanji kapena adzapange atayamba kupanga chani. Tsono president mumamkhulupirira kuti in his wisdom adzapange ivo ku lamulo limene licha, adzagwiritse ntchito lamulo limenelo.
president chakwera anaona kuti choyambirira tikhale ndi kuti kodi technically chimene chidativuta pa ground chinali chani, kuti ndege ichite zimenezi chidachitika ndi chani. Akuluakulu amene amapanga za kafukufuku lero panakhala kuti ndi commission of inquiry yopanda kafukufuku wa technical, bwezi onse aja commission of inquiry imene akumati kodi tsopano nanga idanyamuka nthawi zanji ndegeyo, inayenda bwanji, kodi inali ndege ya mtundu wanji, kodi kumene munalaka ngati ankayendetsa ndani, anende experience yotani. Zonse zija commission of inquiry sidakapanga koma opanga zimenezo technical report ikuyena kukhalako, and technical report imene ikhoza sothandizira a commission of inquiry. For so long ndinanena kuti boma lanuli lili very slow in decision making. No, I will not agree with you. And ndakupatsani chitsanzo cha commission of inquiry, and I can give you so many examples. Chitsanzo imene chimene ndakuyang'anisha mukhozapeka zitsanzo zina zili zonse koma mukayang'ane kumapeto kwa ma decisions amene apangira. Nkhani ya fuel for example, yes, Malawi yakhala panzere kulira kwa zaka zingati iyayi tukamba zapanozi it had abare tiyankhuleni akhumbo kachali adachitopempha kuti a president tiyankhuleni. Why does it take so long? Kodi president yes kuyima pa chungu ndikukuyankhulani zimapereka tu comfort, zimangopereka tu comfort yakuti atiyankhula president. Koma president akhoza kuyankhulani lero kuyankhulani zinthu zopanda baki. Taona kuma president akuyima kuyankhula zopanda baki. Koma president kubwera no president kubwera nkunena zakuti vuto la mafuta ndaliona the past 6 weeks. Chimene ndapanga ndi chakuti ndakhazikitsa komiti imene kuyendetsa zakuti. President ameneyo akuyankhula chinthu icho kuwapatsa anthu aja mayankho ndi chiyembekezo. Anthu atalira mmene anthu akuliramo. Yes. Chimene chikufunika nchani kodi kunyamula handika chifin kutonthoza wanthu kapena kuwapatsa chimene anthu chiwalizacho. No, tinasankha munthu mmodzi kuti atitsogolere tonsefe. Ndi anthu akamalira pazikhala kuyankhulana mamsanga chimene Amalawi apo. Koma tonena zakuti kuyankhulana pakamwa mulibe yankho zinthu zopanda baki. Mukamayankhula ana akulira ninja ngati asakuti yankhula amakhala kuti alibe nayankho ngati wana ali ninjala. Ivi nkubwera mangoda ayitabwerani ndamene kuyankhulani ana madiba akakhala kuti sakuti yankhula ndi kuti alibe yankho. Is that what you are telling us? Akakhala kuti sakuyankhulani ine mudazolo bambo ana akakhala sakuyankhulani pobwera amabwera ndi jumbo nthawi ina kamaonda kuyankhulani mmakhaje temata ndi jumbo ili kuti sakuza na president kuti ndakhazikitsa komiti kupanga dongosolo la mafuta komanso ine ndipita ku Abu Dhabi nkakambi kumeneko ndi jumbo imene jumbo limeneyo sinde mafuta koma sakulira kuti abweranso anthu ogwa chaka chamawa ndichifakiri makhala ndondomeko ndi si jumbo ndichifakiri makhala ndondomeko jumbo tunabomba pana ndondomeko za mboma tuzimakhala za lero ndi lero ndi process olumula khalero mufuna kusintha tadzikupatsani mafuta simumuzo tasitsawa lero mawa itibweretsere sizichitika. It can't happen like that. Tichite break pang'ono anjama nkhani zikuluzikulu timwere madzi tibweranso ndi ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times kanema wa Times tili mkatikati mwa program ya Times exclusive ndi the honorable Moses Kumkuyu, chief government spokesperson komanso nduna yathu ya zofalitsa nkhani yowanso ndi director of campaign mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress. Padabwera Suleiman ku ofesiku Samia Suleiman ana tamawu ndipo in the spirit of fairness we thought kuti zina timve kuchokera kwa inu because nyumba yofalitsa nkhani ngati ino ya serious timatuka mva uku umambaso. China limene anakamba kuti pali nkhani ya East Bridge anduna akawale adatengeka nayo nkhani imene adabweranso mpaka pa wireless ku ofesiku iyayi East Bridge atipatsa fertilizer ife tidzapatsa zokolola ndi zina ndi akuti masintha tabwa anthu achatu simukwafunanso nzona. Choyambirira ndikuthokozeni inoyo a Times chifukwa chakuti mukuti mumzimu wa fairness mumaona kuti mukamva mbali imodzi mutamvanso mbali ina ndi mmene utolankhano umene okhalira zimene akuti mumafuna kuti koma kwanu kusimchita choncho ayi mumafuna nzina choncho kuti mwachitawo ndi utolankhano kwanu kwanu inu simuli nyumba zowulutsira mawu kodi muli nyumba zowulutsira mawu ayi koma no muli nyumba zowulutsira mawu longosola bwino
ndilimene zimafuna ukamva kumvanso balance ndipo ndikupempheni kuti mupitilize kumananga kwanu kudzimuvuta ayi ndikambeza inu mupitilize zimene no inenso ndikambaza inu kuti kwanuku kodi ndikuyamikira ndisine okay chabwino ine ndeni makuyamikira Okay, chabwino. ndeni mati mupitilize zimene Okay. mudziti mukamva ukumupitaso mbali zoona ndiyamike ifa chimenecho amene anazayankhula kunena zokuti kunali arrangement imeneyi ya ku agriculture yeah yokuti pakabwera zipangizo za ulimi ngati fetereza ifenso tizingotolera zimene talima nkuwapatsa ngati malipiro pamene paperewera tiwapatsa ndalama za makwacha yeah inayi ndondomeko yabwino kwambiri imene nkhale kubomako tinagwirizana nayo ndipo tinayiunikira munasayinirana nkuona tikukhulupirira kuti osayinira kudzera ku unduna woyenera autana sayini adapanga zimene yeah tikukhulupirira anawunikira zonse zimene yakuwunikiridwa ifo tinazikambirana kwa nthawi yayitali koma zokuti adachileka zifukwa zakezo ndi kuti angafotokoze ndiwo ngamene amasayinira kukhulupirira khoza tipatsa kuti tinazisiya pa zifukwa izi koma ndibwere pa nkhani ya amene amapanga comment kunena zokuti zikuoneka zolakwika kuti khangati ndondomeko imeneja ikupangidwa council omwewa ndi amene aluza dziko la Malawi kunena zakuti ndondomeko iyi ndiyakuba amayankhula zimene zitolemekezeka Samir Suleiman anayiuza parliament analuza dziko boma lufuna upanga ukambelembere kudzera mu njira iyi afuna atibere ndetso pano anthu otero akabwera nkudzana zakuti koma ndondomeko janjabwino amalawa amveziti chifukwa nkutheka kuti iwo atanena zakuti nzaumbava izi mwina anduna anakhala pasi kuti palipo kapena pene taponya mina due diligence yathu sidachita bwino kapena kutheka Suleiman akwadziwa bwino anthu awo amene akuneneramo kuti mwina ifeyo ena taponya sitinawale bwino ndi pamene tikufuna dzitenga udindo anthu andale pa zimene timayankhula chifukwa ndinakale zimene zimachitika mu public timazimvera ndengati akuyankhula munthu wa udindo wake ngati iwo achi sitingalephere kumvera chimene chichi kumvera kuti mwina atakunena zoona and process yokayamba kutsimikizira kuti tikufuna titsate zimene amanena Suleiman ikhozo chedwisa zinthu zina lero akamadzabwera nkuti iye chinthu chabwinobwino tsoona mangamu atisokoneza chimene akachita nkubwera kuti akunduna tikuona ngati chinthu ichi chikhozoponya apo ndi apo taonikirani apo koma tikaona zimenezi mukuganiza kuti there is something fishy going on munthu akhozoganiza kuti funso likhozokhala kuti olemekezeka mwasintha bwanji maganiziro okay pamene munatiunikira ngati inuyo olemekezeka odziwa kusuzumira zinthu ndikuti munasuzumira kuti mukhulupirira mumasuzumira zinthu mozama tsono mutasuzumira kuti chisi chabwino mwabwera bwanji kudzati chabwino koma anakapita iwanja udakhala kopita ku unduna wa agriculture anduna pena amene ndinakulakwitsani ndinakuuza ndi chinthu ichi nchaumbava koma ineyo ndinaponya pakuti ndikuona ngati chinthu ichi mwanji mutabwerera muchikambiraneso kwa mukaunikire makona awa amene ife autayist bridge fereza wawa ali pa Mozambique pomwepa zimenezozo ndi aulinu aboma mufuna anthu ena amene fereza wawo sali ndi zimene iwowa poyambirira adatsutsana nazo kuti nzonama kulibe fetereza akunama kuti ali pa Mozambique patali pa Zambia apa koma nzambodza nawo ngati anthu nawo ozota ife tinapita tinakaona fetereza awa akuti fetereza uja si wawo anthu awawo bwanji tibwerere tikatsimikizire fetereza yomwe adanidi ngo anthu ati koma that process adakhala kuti awa Suleiman anabwera nkuti tikuganiza kumina si wawo titengeni ndine chair wa agriculture committee ndipite nkaone nawo nkukaona nkutsutsira kumeneko amalawi sadakachedwetsa mwantundu achedwetsa amalawi aboma simukupuma nawo bwino a Suleiman uli mpaka mufuna kwachotsa pa mpando wa agriculture ku parliament kumachitika zinthu zambiri anthu ogwira ntchito zaboma amagwira ntchito zambirimbiri oversight function ija ili ndi makona ambirimbiri sipakhale chidwi chapaderadera chofuna kunchotsa munthu koma munthu akapanga zinthu zopulukira zinthu zosakhala bwino nkhale ali mwana wako nkhale pa ntchito pamene inu kupanga zolakwitsa anthu sangakondwere ndi utsogoleri wanu mtsogoleritu si munthu umangoti akafuna kupanga chinthu anene zoti changacho ndi cholondola si utsogoleri utsogoleri umatha kukhala ndi position yako yoganizira china kuti sichikuyenda bwino ukatsatira chimene nkuwapeza kuti ayi palibepo choopsa chilichonse nkuwawuzanso anthu ako kuti tinathamangira kuti matiku ngati kuyaka moto matita kaona takaona tukulibe moto anthu aja akudalirabe kuti mawa adzationeranso zinthu zina zitavuta koma ukapita nkupeza kuti ndimati kuli moto ndiye ndi chifuli mbwitu kupita nkupeza chifuli mbwitu kulibe
iweyo nkubwera basi nkubisa nkhope ukhalenga lusuna wauza anthu zoti kuli chifuni bwino sotsogolera. Suleiman omweyo ananena so program yomwe kunena kuti it was not important kuti a president yakwera apite ku Abu Dhabi. Chilipo chimene amapitira nkukamba kwawo akuti mwina agula manyumba kumeneko ndi amakaona ma project awo. Kuganiza kumene koko ndi kuganiza koperewera ndikoza kuisa icho icho nkoperewera kwambiri. Okay. Ndipo sizinthu zoti amalawa kunena kwawo president sagula mafuta. President sagula mafuta, dziko limene president akutsogolera limagula mafuta. Okay. Lero chiti chonse chichitika mdziko. Yeah. President yute ya nyumba yomwe yankha simingayankhe zinthu zopanda pake. Chifukwa kuti anthu aku Dubai sanganene zoti president chakwera tikutumizirani ndege kutengeni mubwere kuno tikupatsani mayendedwe tikupatsani pogona kuti mudzaone nyumba zanu zili magulu. Basi the whole president anezoti president bwerani ndikutumizirani mayendedwe mubwere kuno ndikupatsani pogona mudzaone nyumba zili magulu. Kumene kokosa president anakakhala nawo pa Idi. Simuyikamba bwanji imene ababoma ya Idi. Kodi Idi ndija mwambo wachipembedzo. President ukhala nawo mwambo wachipembedzo nkula kuti koma simukunena bwanji. Si president palibe ngakhale inu simunachule. President ma press statement wonse sakuchula kunena kuti a president chakwera akakhala nawo so pa Idi. President chakwera amapemphera kuno Sunday lilonse. Amapemphera opanda nkhale masairini amapita kuchalichi. President chakwera amakhala nawo kusera usiku wiki iliyonse. President chakwera apanga nawo attend mapemphero ambiri tsiku lilonse. Nyuzo pala za kumene kuzidalemba. Ndeti kunena kuti awali mapemphero. Ndi simunanene bwanji. Awali mapemphero. Chifukwa pena kunena kuti ulendo udali okakhala nawo ku Idiko. Zina zinzabodza. Osotera. Kupemphera president. But why have you been mum? On what? On the celebrations are Eid. Mapemphero chinthu china chimene chakango chitika. President kupemphera. Chakango chitika? President amapemphera. Amakhala mapemphero ndathambiri. Ndipo sinkhani imene simumadziwa kuti a president anyamukapo kuno kupita ku America. Yeah. Ife nkudzava kuti ali ku America kucha anapita kutchalichi kwakuti sidalekeza program. Okay. Sidalekeza program. Okay. Chakwera makapemphera kuli konse madapita. Akapita ku Southern Region timakasaka chalichi kodakhala kuno Sunday apemphere kuno simudzatipezeka program. Okay. Demu ya hayojo imeneyo. Siti ndi mapemphero. Kumene kujote kunthawi inaso mwina apita kadya ice cream singepo program. A president amakumanda malawi khala kumene. Umateka program yapo hotere atsiwa kuti akupita akukumanda malawi makhala kumene. Ndi a Suleiman tisamvere. Tizimvera zopanda mkutu tizimvera zinthu zimene angayankhule zili zanzeru. Munthu aliyense amakhala nayo mbali ine imene ikhoza panga zanzeru koma akaponya mbali ine ikhoza zopisa zopanda nzeru. Ndaliyense mbali imeneyo yokuti akayigwira mona ikhoza zopisa zopanda nzeru mbali imene aliyense ali nayo. Ndi chifukwa chomwe mudzaona kuti munthu wabwino bwino anthu amudalira kuti akusankha ngati mdindo koma nkupita ku nyumba ya malamulo kwawo kwa malamulo kumene sikuti malamulo ting'ono mwachitsanzo kokuti chinthu chonga mpeni chimakhala apachi musati mchigwire malamulo takumeka nti mafano koma ti malamulo okhazikika. If you find mtsogolera ukanika upanga obey chinthu chochepa ngati chimene chichi kuti pena pake mbali ina imavuta. Mtsogoleri wakuonera anthu ogwira ntchito ku parliament kuti nkugwira kumenya kuti mbali inake pena simakuoneka bwino. Ngati pali munthu amene wakhazikitsidwapo pa bani ku nyumba ya malamulo chifukwa chakusachita bwino dongosolo conduct yosakhala bwino ndiyo acha kangapo konse nthawi ina sitting yonse asabwere kuti amene amachotsa pene popoyo siudali samakhoda yambala naye. Koma nkufika pokuti ife timadziwa kuti mene alira speaker achiwiri akazomba amacheza ndi aliyense kucheza kwawo amacheza sonkhali ndiwo aja ma MP ambali naye. Koma nkufika pokuti iwo aja nkuluza calmness yawo nozota no chokani nyumba mu kwesesa kumpanga guide munthu akulu tadikirani awayima apa ndi wamkulu wanu wambali ya opposition iyi kuti wangoyima leader of the government side akayima MP aliyense amakhala pansi kuti Floyd ndipatsa leader ayankhula zimene tikufuna ifeko. The leader of opposition stands and an MP a backbencher akukuwa bekufuna kuyankhula speaker nkuno zili wayima leader wako iye nkumanga magana nkutukwana manthu mwenewo speaker nkuntuuza zoti mbali imene apanga trigger high manager ni mbali imene ili yopanda utsogoleri mbali imene matotutsa zopanda pake. Tikhala ndi masankho chaka chamawa boma lanu la Congress ladzipereka bwanji kuti masankhowa akhale credible ndi kuti simukuchita zinthu zokondera kuti muwine.
choyambirira ndilo kuti chisankho chija ndilyokhazikitsidwa pa malamulo a dziko. Ndi malamulo muja amakhazikitsa kuti chisankho chatadzayendetse ndi ndani, ndi kudzakhala Malawi Electoral Commission. Commission iyo mudzakhala ndani ndi ndani. Mu commission imo mudzakhala oyimirira zipani zosiyanasiyana. Kodi lamulo limenelo linatsatiridwa? Mu commission alimo a DPP, a opposition alimo mu commission iyo? Yankho ndi eya. Mudzasankha adindo okakhala pa akulu a commission iyi. Posankha mudzatsatira malamulo anji. President adzapatsidwa mayina ameneyo achokera kwa amene amayang'ana za malamulo. Oyang'ana za kumalamulo apereke mayina a president mulitengereko dzina limodzi apapa likhalira wamkulu wakumenewo. Kodi zimene zinatsatiridwa? Yankho eya. Amenewa tsopano ndiye okayendetsa chisankho motsatira ndi malamulo. Amenewa sakuyenera kumvera za chipani. Ngati adavalapo salu za chipani amenewa asiye, chifukwa tikuwadziwa kuti alumo awo ndi a DPP awo ndi a DPP awo ndi tikuwadziwa anthuwo chifukwa adachokera ku zipanizo. Mapolowa asiye nsalu zawo za chipani. Ndiye kunena za boma lathu pokonzekera kuti chisankho chiyenda bwanji kapena kudzipereka kwathu, choyambirira ndi kukhazika adindo ku bungwe limene liyendetse masankhowo, kukhazikitsa adindowo motsatira malamulo. Zipani zotsutsa boma zikunena kuti sizikukondwa ndi Mayi Annabel Ntalimanja chifukwa choti kuti ndi mwana wa a John Tembo. Andizochitika zawo akukondera Malawi Congress Party. Sizikukondwanso ndi mkulu wa CEO wa Malawi Electoral Commission akuti Bambo Mpesi chifukwa choti ali ndi bias ndi Malawi Congress Party. Ngati boma mukuti banji pa makonsenso amenewo in the spirit of fair and credible elections. Fairness ndi credibility ya elections imachokera ku chikhazikitso cha Malawi Electoral Commission. Okay. Chikhali chotsatira malamulo. Referee yo akuti referee yathu sakumuona bwino kutsatira malamulo. Ndi chinthu choyamba. Okay. Potsatira malamulo osankha anthu amene akagwira ntchito imeneyi kuti criteria yawo kumabwaloko amayang'ana chani. Osankha kuti papite uyu ndi uyu ndi uyu kuchokera patonse amene tili kuno kumabwalo koma papite awa ndi awa kodi amayang'ana chani. Anaziyang'ana zimenezo kumeneko. Kodi akamayang'ana amati tikuyang'anika kuti agogo ako adali mchipani chanji nthawi iti. Ndi chifukwa chimenecho usakakhale amayang'ana zimenezo. Ngati sayang'ana zimenezozo aliyense amene amubweretsa iwo aja mwakudziwa kwawo ali qualified for that job. Lero atanena kuti aliyense amene bambo ake adakhalapo mchipani china chake kapena ali mchipani asiye ntchito za boma, anthu apumbuluka m'maembasi kumabwera Malawi, anthu achoka m'makampani aboma achotsedwa. Lero lokuti tinezo kuti amene bambo ake adakhalapo mchipani, chifukwa we are talking about someone amene kodi zimene aonena a Malawi Congress Party kuti Ntalimanja abambo wawo ndi a John Tembo. Mzona ine chimene ndimadziwa nchokuti amayankha dzina la Annabel Ntalimanja. Sana inuyo ndikufuna zimenezo akuyankhula ndi a opposition. Ine ndikufunsa nini zimenezo tsopano mudzacheze ndi Mayi Annabel Ntalimanja mudzawafunsa dzina la bambo anu ndi ndani. Oyankhula zimenezo sine. Chifukwa inuyo zoti bambo anu ndabanda sindudziwa mudziwa ndi mudatiuza ndi. Yes. Inu mudatiuza bambo anu ndabanda kudakhulupirira chiti chimenecho. Tsono sindingabwere nikuza ayi inu ndi mwana wako mkuyu. Abokabonga ndi kuyankha kwanu mupakira. Ine chimene ndene chakuti mwana kuti jani kuti wina aliyense orakhala bambo wake adakhalapo mchipani china chilichonse. Ndenga mwana zoti asiye ntchito chifukwa iye bambo wake adakhalapo mchipani kapena ndandali. Anthu ambirimbiri asokoloka m'makampani. Ndi dzina limene limatchulidwa awo. So zimene akuyankhula azipani zotsutsawa zilibe mchere zosatsatira malamulo. Zosatsatira malamulo. Malamulo akuti chani osankhira anthu ogwira ntchito. The Mpesi ndi Ntalimanja sasiya. Is that what government is telling us? Zimene ndingakuuze ndi zakuti pakangolakwira malamulo pena paliponse. Pakakhala kulakwitsa malamulo pakangolozedwa kuti mudalakwitsa malamulo apo tikuyena kutsatira chimene faboma lilotsatira malamulo. Akangoloza kuti munalakwitsa malamulo pali lamulo iyi limati amene akupatsidwa ntchito iyi akhale amene bambo ake sadakhalepo mundale. Ndi lamulo simudaliwerenge ndi tatsimikizira kuti uyu alapayo bambo ake adali mundale ndi kutsutsana ndi malamulo. Pakangopezeka pamenepo tene yotsatira lamulo kwachotsa. Tibwere ku roho yanu tsopano ngati mkulu wokopa wanu mchipani cha Malawi Congress. Mudapita ndilande adauthamangitsani miyala kumeneko. A president yabwera newspaper ya Nation sabata ino
yalemba kuti akayenda mulilongwe muno angu awowoza. Newspaper ya Nation. Okay. Chakwera board in Lilongwe. Okay. Chuchitika nchiyani with your popularity ngati chipani? Chifukwa chakuti aliyense amasankha kuyankhula pa chimene yeyo wasankha kuti atole. Okay. Mwinaso mkhozipanga generalize kuti zikutanthauza kuti zinthu zanu sizili bwino. Yeah. Koma ndikasuzumira mmene wayendera president Chakwera. Kuyendera zitukuko, kuyendera anthu m'maderamu, zimene zimachitika kumene kuzimakhala live pa TV. Anthu kuyima munsewu manja mwamba kwezi pa Chakwera. Zimene zisizidaoneke. Kuti Chakwera, anthu jubilating for Chakwera, pena pali ponsobe, zimene sizinaoneke. Koma chifukwa wina anapanga haya la ganyu ena kuti akamubwera apa Chakwera, mupange zakuti. Ife kungotola pene paja basi. Kundi kufotokozereni nkhani yakundilande nyembune nayo. Kuti kuti nkhani njote. Mukandipa 7 minutes I will explain it to you. It's not a sign yokuti zinthu sizili bwino. Amene akumawoza Chakwera akumapatsidwa ndalama ndi anaganya amenaja. Oh, Anaganya amenaja. We have investigated, we can tell you amene amapanga zimene zija anaganya amenaja. Anaganya amenaja. Akundilandeso amene adakuthamangisa ndi miyala. Zakundilande ndikuuze ndipa 7 minutes. I'll give you a minute. Kundilande kuja. Ineyo mukamandiona ine. Yeah. Ineyo kumoja ndi kwathu. Ngati ineyo ndakuula nkumuoneka kuti khozopanga zina zake mundalemu anthu akundilande atimanga shepe ife nkhale kulawa khala nkachipapa kagali moto timakata ndalama musika mwe kuti ndani amene angabweretse clash of radio panga ribond kuti tigule nawo nkumadikirira nsiyawo ndilande uchi ndimadziwa kuona ili yonse pamene pacha chimene mapitira kundilande nchotani kundilande kwakhala kwathu chifukwa chakuti ineyo achakwera kundikomera mtima kuti ndikhale nduna yawo kumalo kuina kumene makamvetserera kuti ngayankhulo chani kudziko ndi kundilande. Kundilande ndi mapitako. Anthu akundilande amandidziwa. Musika muje ndimakhala. Kupita kumene ndapita ine. Anthu anabwera ku nyumba. Anthu 15 atatengana mu minibus yawo. Akuti ife tikusaka malo omapangira business ya ukalipenta. Mtsinje uchaona sawo. Umatonongera katundu kadzaza, katundu athama kukoloka. Tikusowa malo. Ndiye mutithandize malo chapachi nsewu apo mutiyankhulire kusite. Chifukwa tinawayankhula adindo akwathu. Atiuza kuti nkhani imene tidzakuyankhani 2025 after chisankho. Pepa limene naliona. Ndindo atawalembera kuti pempho lofuna malo ogwirira ntchito mudzatipatse 2025. Ndi nata sindingawayankhula akusite malo ndisanawadziwe. Ndikapeza mpata ndibwera ndidzaona. Ndi ndinapita. Pachinse tinaona za malo nazo ndiwayankhula akusite timve kuti angapereke yankhulo utani. Pochoka pene pafumu adatiuza kuti koma kuno kuli vuto. Bridge ikuduka timati musadachoke peza ndinu mneneri wa boma. Mutakaona pa bridge. Okay, pesa tafika kale. Ndiye. Ndinapita pa bridge pacha ndafumu acha. Kuchoka pamenepo. Chifoti mabwera ndi magali moto angapo. Ninadzaona kuti khanga ndipo malopa adi kamphepo kamene kalipo sika bwino kwenikweni. Then madabaso. Kuti why this kind of atmosphere? Simoneka bwino kale. Imoneka nkhope zina zake zokwiya. Then madaba ngati ne munthu wakonko ndi madaba kuti anthu awawo njiyani michinga wakuitse mwandundu. Koma ifoti sindimathawa situation ine ndanezo kuti sindiyenda pa gali moto. Ndiyenda apa wapansi ndimvanira awanthu ifoti kuno ndimabwera akundikana ndipo amene angakumbukire ndimapita pamene pakuoneka munthu amene wakuya kwambiri ndimapita pene kuti andiuza vuto ndi chani chifukwa ndikapanda kumva chimenecho chokauza president sindichidziwa mpaka ndinayenda kuoloka pansika ponse paja nditayima pamateyala pa mtunda paja kumachezanso ndiyena kuti ndimvetsere pene ndadzamva mwala wagenda galimoto sizinali zokuti ayima kumagenda kumati yang'ana chonchi kuti choka kumelani khani kuti wina kwangu bisala nkuponya mwala ndipona pakhozo khala chipwirikika apapo data haima ko santenti chokepo utawa we can use that word chifoti mafundo maloba masakali chipwirikika azithandize of course Brazil dinoma ndiyo pita ngali moto samene naenda pita ngali moto then we left the place okay. Kuma zoona zake ndizakuti kumalo kuli konse kumakhala ana amene mwina mbiri sakuidziwa sakudziwa kuti kunkuyu ni ndani kundilande sakudziwa kuti ndine mbali wa motani alipo anabe ino ndiwa kundilande ine kuja ndi kwathu ndichifaka tsiku lotsatira lake titabwera atenda na Patrick Ankodera pakane mawano wa Times kuyankhula chairman omwe jadama makono zitipepese kwawo ni mkulu wathu zama kilazi janaja sada pange bwino uyu ndi mbali wake kutere kuineyo galasi mada aphwanya la gali moto koyambirira kasaka unalumbiranda kwathu kumene kuja ineyo kumene kuja mmemo ndimakaja kumene kuja koma anaja kuamvetsetsa kuti mvula ikubwera apapa bridge imene tayiloza kangapo asite sakubwera ndi yankho logwirika
anaja kuzokwiya inu kuthamangitsidwa kundelande achakwera board iniliro ayi imene ku Nsanje adachokanso chothawa ndi dzipongwe tikuza ndi dzipongwe zokhazoka chipongwe cha dala chotumana kuti kagendeni kuti president aonekengana anthu tamkana ku ndizikaona kuchikwawa kuti president anacheza ndi anthu bwinobwino mawu angati chikwawa yonse mpaka na Nsanje kusekuja sada pange bu kodi sizimatheka mbomamu kunena kuti koma tikumvetsetsa kuti amalawi ndi akhoza kukhala okwiya chifukwa tidalonjeza zambiri tikakhala kuti pena kutero sizingatheke kuti taponyetsa chilichonse timanena koma nkhani imene matipatseni ndi example ya amene adaponya mwala pa galimoto za pambuyo za convoy kuchikwawa koma atamuchemerera president imene amadutsa atachemerera president wakhala nawo 3 days consecutively kulowa Shire kuti nkumanchemerera every day tsiku lina nkupeza kuti podutsa pa kawodi kamodzi ka training center kamodzi president adutsa kale mukaona gambo linkagendedwa ije ne gambo linyamula mbendera mapolo mavideo yanatuluka kodi gambo linyamula mapolo imeenda pa convoy ya president gambo linyamula mapolo ndio bwera kumbuyo kwambiri kuzula mapolo Afrobarometer ikunena kuti masankho atakhala adachitika mu August mucha ndiye kuti MCP sikwina ingawine DPP scientific research usati kungoti uje koma these are experts mwayilandira bwanji nkhani imene awonso akunama tayilandira mmene timalandira research iliyonse 2014 adaticha sinali scientific sanali ma expert 2014 ma expert anapanga scientific research ananena zoti Joyce Banda adapambana anali ma expert anapanga scientific research mimi mulongi emphasize scientific anapanga so yomwe adapambana Joyce Banda mwenye research ya 2019 ila tipatsa zosatira zimenezo yankho ndi ayi research limatenga ma opinion na wanu amene mwafunsa kodi muri sankho ya August iyo anthu analembetsa 22 million 22 million mmene alembetsamo ndikafunsa amene alembetsaje makosana mwalembetsano muli nchovotera kodi mukavotera ndani amene alembetsawo chifukwa akunena kuti afunse pano ndi mmene zinthu zakhalira ndi akuti olomuna 10% simungabeka ya mavoti tsono bwanji mungodikira September sali kutali abanda mungodikira September sali kutali amalawi apambana akakuvotereni kuti amalawi apambana chifukwa chani akakuvotereni chifukwa chani amavota chifukwa chani kodi ndikufunsa inuyo kunena kuti mungati munena kuti tidikire September yes kuti zimene aonena Afrobarometer zinzabodza sindikuti nzabodza ndawalekera ndawalekera zimene zinzawo ndawalekera kafukufuku wawo amene inu zisaukodzeni ifenso ndi department ya research imapanga research kuti timakafukufuku ambirimbiri inanena tsiku lina kuti tuwolowera kukhala makafukufuku kukhala maprofesa uku kukhala zambirimbiri uku mumvera mapemphero odabwitsa pa misonkhano umene tulowera watunidwa uja koma uyu zimveka zimenezo koma nkhani mundikire uja adzadzuke mmamawa uja president amanena dzulo kuti ndatumiza chimanga chigawidwe kwa munthu osauka amene uja mundikire amene uja akulandira chimanga uja amene uja mundikire September akuti imene akuti ina 27% panopa kuti achite kafukufuku pano nchifukwa ndi ndalekera MCP 10 oleo atapeza zero zimene akuna za 10 izo ayangane kuti yambira chaka chimene MCP idajoka mboma idapeza pote kodi what makes you feel kuti masankho a 2025 mukhoza kuwina kodi it's not a feeling ovota atapanda then ukufunsa kuti ovota akavotere MCP kuti yatani munthu kuti amene amagona mchisakasa nauzidwa kuti tikumangirani nyumba ndi dziko munthu wa polisi amagona mchisakasa uzidwa tikumangirani nyumba ine mudawafunsa panthu na ine tatiuzati mwamanga zingati olo imodzi tatozerani adakanokozerani lero ndikhozokuuzani over 3,400 houses have been built for our officers munthu amene amakhala mchisakasa chimene chija napanga kakhonde kuseri ukapanga chipinda ana nkumagona kumene kwatsikana lero asamukali nyumba zipinda zitatu amene chali mchifukwa chovotera chakwera aphunzitsi amene akhala zaka over 20 osapangidwa promote
lero over 4,000 teachers ena amene alembedwa ku primary, 2,198 amene alembedwa ku secondary kumangidwa promote, amene achi ali chifukwa chokavotera. Munthu amene amaphedwa oja lubino nkumayenda ngati nyama yoti iphedwe ikadyedwe, lero nkumangira nyumba nkumusiyapo nkumulembaso ntchito ku polisi, amene ochi ali chifukwa chokavotera. Amene amayenda m'misewu kumangidwa, misewu yamangidwayo kuti apita mutharika mu nthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers. Malemu Bingu mu nthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers. Lero lachakwera zaka 4 zimenezi 18.4 kilometers ya double lane road. 6 lane road sadamange pale sidzikumo achakwera amanga. Amene akuyenda mmene mujamu amene ajali chifukwa chokavotera achakwera. Anthu ndi zifukwa zokavotera achakwera paeka 15 billion kwacha ipita ku NIF achakwera nkudzati no. Pofika lero over 100 billion yaperekedwa. Anthu amene akulandira zimene kupanga business. Mudalonjezaso pamene mukufotokoza zimenezo muzikumbukiranso malonjezano amene mudapangana nawo amalawi kuti akakuvotereni 2020. Yes. Kudya katatu, anthu akudya katatu. Tilizani blanket mama. Yeah. Yakhani imeneyi. Kodi kudya anthu akudya katatu. 1 million jobs. Abra 1 million jobs. Ndikadzakhala president mphamvu ndidzachotsa. Zimenezo zachitika. Abraham, munthu kuti adye katatu sikuti nkudya katatu zolandira pamanja. Okay. Ndikudya katatu mutamukhazikira ndondomeko zimene akhonza kulima kumapeza zochuluka. Amadya kamodzi chifukwa mwampatsa kathumba kamodzi kafetereza kuti angolima apeze chakudya chake matumba 4 amenewo. Koma ngati munda unadamusira ambo yake uja onse uja mwampatsa chabwino. What about akhonza kudya katatu? Presidential powers. Kuti achakwera ananena kuti ine mphamvu za president asamakhale ndi mphamvu zambiri chonchi. Alotsapo ndi modzi yomwe ndikuwuzeni appointment of anthu ogwira maudindo boma. Ngati maudindo amene aja atsatira ndondomeko zokhazikika osati president kungoloza chisawawa kumene kunkuchepetsa mphamvu. Chifukwa anthu amasankhidwa kunyumba kwa munthu ndatenga uyu akakhale pakuti ndatenga uyu akakhale pakuti. Koma kuti nazo let there be a process yosankhira anthu amene wawo. Ndiye kuti mkhale kaya opposition amene ali mu committee yopanga confirm anthu wa ananena kuti ngakhala president asamasankhe wakuti ACB ndi zina zotero. Zimene zachitika. What about chancellor for example? These are things zimenezi Sabatala Talomwe. Yes. Adali kuhutes. Yes. Kumene amakachidwa install ngati chancellor. Anayankhulapo akuluakulu azamaphunziro. Koma ananena kuti tibanji tizipeza wanthu adzikhala ma chancellor m'makolegi. Nde ananena akuluakulu azamaphunziro kunena kuti one kodi president akakhala kuti ndi chancellor kapena si chancellor zisintha chani kumaphunziro athu. Oyankha amakhala ine akewo. Zisintha chani kumaphunziro athu. Iwo nkubweretsa justification yawo why they feel president osati president wake chakwera ikhaya koma president aliyense akuzokhala be chancellor akutina zokuti kodi tikanena zokuti sakhala chancellor tasintha chani kumaphunziro athu. Tabweretsa maphunziro apo mwamba tachepetsa ujeni ya maphunziro kuti patsafunso ndo ife nkukhala pansi kuti mwina adawanira zona aine akewo osati president no ndikufuna ine ndani na usimbi padalibe kufotokozera athu nanga sisi mune zo mafotokozera kuti ndi maseko za education aine akewo na management so aine akewo akufuna be kuti president akhala chancellor khale chaka chatha chinkanjo chimene anakavala president ku unima akuluakulu aja mafunso kuti ine munagundika nacho bwanji mwakachitenga kuti akufotokozereni akulu mumene wapadera umene fotokozera president wina aliyense not only Dr. Chakwera. That's their arrangement in the academic circles. So a president Chakwera sakadakana kuti ine izi ndalonjeza kuti sindipanga. Munaona pa convoy ya president bacha. Pali magamu lena amene tinkanena kuti sifunika. Kwafunsa a police. Akuti gamu leti maicha chakuti, imaicha chakuti. Imapanga zakuti. Pachifukwa chimene chocho, magawo tanunga kuti sekunda awoka koma awa asiye. Akukusola unda achitetezo achi. Timene zoti ife tunguyang'ana nambala ya magamu na jepu. Kumachiteteteza kuti ayi izizi te kwanzathu amakhala m'maiko ena amakhala ndi madrone amene akuyenda kupanga represent galimoto iyi. Ife yoti libe drone imene nkhani ndi galimoto iyi kumene malere. Chifukwa tilibe ife nokhala khali zichitetezo. Sitingawatsutsa. So you are optimistic kuti anthu akukukondani kunjaku? Anthu akumukonda Lazarus Chakwera. Chifukwa chakuti choyamba akuona zimene president Chakwera akupangazi.
ndene ndikuuza kuti Afrobarometer akunena kuti ayi sisi ngasi mwana zota kunena zimenezo ndi Afrobarometer then ndazoti sindifuna upanga dwelo pa chipepala chawo chifukwa nditakhala ndipange dwelo lawo ndikhala nanu pano pa tsiku lonse ndikutambasoni page ndi page ndikuuza ndi chifukwa chani 2014 idakamba zina zochitika nkukhala zina ndikutambasoni mapeji momwemo chifukwa chani 2019 idakamba zina zochitika nkukhala zina ndikutambasoni mapeji momwemo muli anthu ozindikira kwambiri mino chophunzira kwambiri and they understand the limitations that a research can have. Amadziwa popereka report iliyonse amafotokozera kuti koma tinali ndi limitations awa kusonyeza kuti patsala room for further research. Patsala room tikhoza kupanganso kafukufuku wina. Room imeneja mudzayipezera kuti tsopano mukakamba ndi anthu amene alembetsa chisankho nkuona amene anthu alembetsera ndadziwa kuti panatsala room iyi muyenda ndani zikuoneka kuti mukhoza kuyenda nokha fa simupeza wanthu muyenda ndani pa masankhowa choyambirira kuti ndofusafusa limeneli ifanira kuti akuti MCP idaonetsa khalidwe lodzikonda mutapha nyamayi mu 2020 mupeza bwenzi oyenda nawo masankhowa bwenzi oyambirira ndi Malawi bwenzi wa MCP oyambirira bwenzi wa Chakwera oyambirira ndi Malawi achakwera choyambirira ayenda ndi Malawi amene ndafotokoza aja kuti akuapangira misewu aja amene akuapangira madzi aukhondo aja amene akuapatsa chimanga amalengeza dzulo chija choyambirira achakwera ayenda ndi amene aja kenako achakwera ayenda ndi anthu amene akugwirizana ndi zofuna za Malawi aliyense amene akhale ndi cholinga chogwirizana ndi zotumikira Malawi tisalemere tisadzilemeretse ife tivomere tikhoza kukhala wopanda chuma koma tintumikire Malawi akhale ndi chakudya akhale ndi mankhwala ku chipatala mwana wa ku university amene fees alibe apatsidwe loan ja akhale ku school upkeep yake apatsidwe ana amene aja amene angagwirizane kuyenda ndi ana ameneyo ayendanso ndi achakwera. Nthawi yatithera titatha kulankhulana zonse madzulo ano mafuna kuti muyang'ane kamera iyi ndi uthenga wanji umene muwasire Amalawi madzulo ano. Choyambirira ndiye kuthokoza Amalawi chifukwa chakuti ayenda naye limodzi President Chakwera ndi kumvetsetsa nyengo zimene President wadutsamo komanso dziko tadutsamo ndi kuyenda naye limodzi kumpanga support. Panopo tsopano netafika pakuti zinthu zikubwerera kumaona njanji zikubwerera misewu ikumangidwa chakudya ndi chigawidwa komanso minda ikulikuli kukhazikitsidwa ma water treatment plants akukhazikidwa nyumba za polisi zikumangidwa ma stadium aja kwa Chinyamata akumangidwa ma office ama DC ndena zikumangidwa pomaona kusezi zikuchitika ndiye kuti chifukwa chilipo choti tikhoza kudekha mtima ndi kumayang'ana kutsogolo kuti zinthuzi zisintha ndipo zikhoza kukhala bwino koma maso akhali kutsogolo chifukwa choti kubwerera kumbuyo kuli ndi ngozi yake ngati ena nakubaya dzulo iwe nkusafa usaganize kuti ukabwerera asiya cholinga chofuna kubaya chicha akapeza njira kuti tsona akubaya akupheretu tisabwerere kumbuyo osapita kumbuyo osapita kumbuyo kwangozi kumbuyo kuti koma kumbuyo uko akuti bread ankagula mtengo wabwino kusiyana ndi pano sugar kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano kutele mtengo wa bread fetereza kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano kutele mtengo wa bread ndi asabwerere kumbuyo kwathu kubwerera kumbuyo umene kunuma gula bread yo pa mtengo umeneyo koma ukadya nkufa nkosafuna kubwerera amafana kumbuyo kotu akakupatsa bread nkusekerera kwa mukati mupange zina zoliyankhula dziko nkukuomberana makupha ino simunaone Anyamata adziko anje amene akuti ena akuti akutumidwa ndi chipani chanu zija adzudzula president kunena zokuti musapange chipolowe kupangira anthu ena wina aliyense akhale ndi ufulu wake mudamvapo liti president wina akudzudzula ataphedwa anthu aja 21 kudzudzula kuchino kwakamiza kuti abale tadzudzula ata mokakamizamo ataphedwa Anyamata aja 21 kumpoto adawadzudzula ataenda ndziko anje pa street bankomati kuonetsani nyekwe atadzudzula pamene nawo adema pasanye kumati kuonetsani akuatumandana Anyamata adziko anje tsono zimenezo ndi nkhani ya polisi musatike mu nkhani zimene tisizotikhudza sauti ndi Anyamata amalawi koma president Chakwera ndithu ndi ubusa usoja nkusiya pasu kuti manthu tengani chikwanje moti no IMCB mukwakana Anyamata ajasiyana tikaniratu anthu ata amapita apo kuti anthu kuseuja ndi dzikwanje atavala chimanga cha DPP nkumaonetsa tawo kutenga futi yes pano tosulu kamba ya DPP tukamba zochitika mboma mbuyo muzimenezozo ife situpanga zimene zija so Anyamata ajasiyana Anyamata aja ngati amakateteza zinthu zawo ife tawauza apolisi kuti kuteteza kwa zinthu zawo kusamakhale kwa mtundu atsatire njira zolondola zomakatira ya polisi samamanga bwanji paja zimenezo za president awuza apolisi mugwire ntchito yanu
mine mudalembedwa mdzigwira ntchito yawo agwire ntchito yawo tiyamike inu andu ndikuthokozani komatu ndiye muli kukamba nkhani itu nanga sinu munadzatola nkhani ndedi kufunsa kuti awawa anyamata adzikwa njewa mukuakana kuti siyanu a MCP kodi awalozera pano nga MCP okay awalozera mphamvu yochita zimenezo in the presence ya police adaitenga kuti ndikunena kuti anthu watu akhoza kukhala kuti mmitima mwawo ali nzipani zosiyanasiyana ende sungakani akhoza kukhala kuti amene amasapota MCP akhoza kupeza kuti amasapota MCP but kutumidwa kuti inuyo mudzina la MCP kapangeni chipolowe zimene zife sidapanga okay sidapange zimenezo ndikuthokozeni kwambiri. It has been quite intriguing hearing you talk madzulo ano mwatilemekeza kwambiri pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi madzulo ano ndinali ndi olemekezeka Bambo Moses Kunkuyu, nduna yathu ya zofalitsa nkhani komanso amene amayankhulira boma ili, kotero kuti if you want to know kuti kodi boma ili kuganiza bwanji ndi mmene ayankhulira. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Capitol Hill ku Lilongwe, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.